niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, labai pagawai. Salanjutnyo yang kami hormati wali korong, kemudian ketua pemuda, selanjutnya yang kami hormati seluruh tamu undangan kami yang tak bisa kami sabuikkan satu persatu. Dan juo yang kami hormati wali murid atau wali santri Pondok Pesantren Al Munawarah Sungai Langkok dan wali murid daripado anak-anak kami yang telah lulus wisuda khatam Al-Quran gabungan se-Kecamatan Tujuh Koto. Alhamdulillah, mungkin kito ndak sabar lai nak mandanga salawat dulang dari urang pandai kito. Mungkin ndak balamo-lamo, sabalum kito mulai, mari kito samo-samo bacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, untuk pertamo kito minta kepada samo kan boleh ya? Manuruik adat bak kato janang. Kito minta pertamo, ya, maaf. Oh, Arjuna Minang. Dek karano nampak foto langsung nampak, sabab jarak pendek lah nampak kaset tu samo lagu tukang ojek. Jadi kurang senang nampak. Iyo, kita minta kepada urang pandai kito, grup Arjuna Minang. Waktu dan tempat kita persilakan. Kalau si Cakra jo Ilham lah, Cok. Takana tukang ojek lah, Mak. Lagu weh tukang ojek, katanya. Dia kalau pernah, dia. Nah, jadi tukang ojek. Nah, kita kembali kepada orang yang akan bertulang. Ya. So, ini untuk peserta. Ada dua Cakra. Baik. Baik. Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, di tulang sudaro, assalamualaikum, anak kami pulangkan. Kapado si alek atau si pangkalan yang telah maundang kaini jamuan, jikok nan jauah surek lah balayangkan. Jikok nan ampia pinang lah batapurukan, sakarang lah hadir di ini jamuan, panek lah raso baparantian, palak lah raso bapalinduangan, jikok nan auih lah babari aia, jikok nan litak lah babari makan. Sakarang lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka ka isi jamuan. Oh, taragak salero, ndak mamakan, taragak di talingo, ndak mandangakan. Buah naranu. Laku undangan, kandak biaso kami barikan, kok pintak biaso kami palakukan. Jikok nan lai bapantang basibuni, jikok nan indak bapantang mambali, sabalun kandak ka kami taisi, dikurangkan di kami kurang, tapi jumu diri lah dimaaf kami dibari. Sabuahnyo lagi nan ka dalam sidang, mano sagalo alek nan datang, nan dari jauah ka nan lah tibo, nan dari ampia ka nan lah datang. Lah baduyun-duyun ka tampek sakarang, untuak manyaksikan silawat dulu. Antaronyo kami duo pasang, silawat kami ditinggalkan urang. Baibarat balai, kota Madia Padang Panjang, balainyo rami pagi jo patang. Baibarat bendi jo kota Loyang, nyampang kok ado urang nan manompang, bia ka pai walau ka pulang, ndak babendi rancak, ndak bakudo gadang. Usianyo nan matah, larinyo nan kancang, tapi dek Arjuna Minang, utuangnyo malang, bendinyo buruak, kudo patah pinggang, lari maniko dek panyakik jo malangnyo baitu. Itulah tatompa. Iyo dari junjuangan kito dilimpahkan lah dek rahmat, iyo dari Tuhan yang mangasuh. Kami ka manyambah Tuhan, urito ka mangabang dalam depi Tuhan, iyo lah di muko basamu. Tatapi yo sabalun iyo kami ka manyambah, urito sabalun dalam kami. sai gamo. La ilaha illallah. Indak disabuik namo, la ilaha illallah. Masyarakaik lah Sungai Sariak nan lai kado khususnyo. Atau di Sungai Langkok lah dek kami ko lah dek tampeknyo. Alah istimewa bana. Kan lah dek nyo kito. Anak kasinan lah dek baranti dek lai urang lah bari namo. Ya itu nan sirekan kami lah samo tukang lah dek curito. Masalah dia istimewa kabake guru kito. Lai guru lah dek nyo kito nan ado iyo lah di siko. Bimbing pondok lah pasantren lah dek lai iyo nan di siko. Lah di pondok lah pesantren lah di Sungai Langkok. Pulangkan sajo nan ka Tuhan lah dek raso. Oh, lai kini lah baitulah lah dek lai malah lah ka eloknyo. Alah sambut lah salam. Oh, dari kami baduo. Alah assalamualaikum lah dek lai kato nan partamo. Oh, waalaikumsalam iyo bilang nan kaduo. Alah selamat datang. Selamat lah dek nyo tibo. Alah selamat nan batamu jalai pado malam nan ko. Iyo nan masyarakat nan jo tukang lah dek curito. Dalam rangka nan manyambuik jalai bulan puaso. Lai katam lah dek Al-Quran iyo lai ka nan jadi juo. Daerah Sungai Langkok di Pondok Al-Munawwarah lai namonyo. Di balakang Pasa Sungai Sariak iyo itulah dek tampeknyo. Alah kadar lah karimah. Sakian lah kami baco. Alah mari kito asuah. Ibarat lah bakarajo. Alah di bidang pangajian. Alah biarlah lah kato-kato. Karano pangajian. Iyo penting lah dek kito. Oh, penting sakali di bidang agamo. Oh. Agamo Islam. Lah di agamo kito. Ai suruah jo tagak ado di dalamnyo. Lai utang dek kito manjalankan sajo. Lai oi sudaro, oh karate basida. Di maso sekarang nan akan tarang, makanan rohani oleh ka kito bilang. Zikir. Panjang-panjang. Oh, mangko disabuik di pangajian. Iyo salaku tanyo ka ganti jawaban. Lai dunia babaleh kasiah balawan. Batapuak nan indah sabalah tangan. Lai adopun zikir urang muraqabah di dalam samini. Oleh zikirnyo sudah 54 mambaco kulima. Yaitu kulima, ya Allah, Allah. Lai indak punango di dalam sani, 18 kali bilangan sakaki. Tiok lah tiok angok ka gulimah lah dek bapaci. Gulimah Allah, Allah. Iyo jahik lah bajahik. Dari jantuang lai ka iduang. Iyo lai bapindi-pindi. Singoraka bazikirnyo jitu. Sahari samalam Allah zikirnyo tantu. Iyo 17 seolah jo 7000. 740. Oleh kamudian lah nyo itu. Lai ado punango nan sahari samalam. 25.000, lai galo bilangan. 940 tambahan salabiah angok, oh, sahari samalam. Iyo kapado Tuhan. Supayo nak ado. Rasio marasioan. Nilai ado nyawa. Nan jo Tuhan lai sa. Ulai hadir di kursi. Ulai anta lah kanayo anta siri. Ulai jo siri anta. Iyo lah nan di aku. Iyo rahasio kamu. Nan di kamu nyo pulo rahasio aku. Ulai katonyo Tuhan. Iyo bana bagitu. An kapado si arif, murah kabana ilmu nan tidak ragu. Oh, samiang abu, silurah kaba, caro mamandang. Iyo. Iyo. Lai mamandang kapeh. Lai katu tarabang. Lai kapeh tarabang. Iyo di awang-awang. Lai lahirnyo kapeh. Lai tabang seorang. Ondeh batinnyo angin, oh, mambaonyo tabang, angin barasal dari mulo datang. Dari saluranyo surang. Batali balingkar. Bagigi mujazi, ondeh bamujazi, bamatamak anak. Yo babatin, balah. Kudus dan kadim, wujud kenyataan, wujud kenyataan, namonyo Allah. Manjadi rusiah, manjadi rusiah di hambo Allah. Nur kenyataan, nur kenyataan, namonyo Tuhan. Lah manjadi nyawa, oh, manjadi nyawa ati budi insan. Zuhud kenyataan, zuhud kenyataan, le asal dek Tuhan. Tumbuah dari kasar. Lagi bola dek insan. Urang baragama, lah itu bilangan. Tetap berhubung lai kapado Tuhan. Supayo nak ado rasio marasiokan. Lah dipandang rumah, lah di tukang lah jazam. Lah si murah kaba, lah dipandang yang enak. Apabila tibo wakatu nasa, itu maka tingga di nyawa batulah. Jalan lah nyato. sabagai tamu katibo, sabagai si pokok, si pangka di malam nan ko. Senin bajayo pembuka. Dalayo padulai malam nan ko. Di hadapan nan dihadiri, dalayo sidang nan basamo. Di adek kaum nan lai muslimin, sarato kaum lai muslimatnyo. Mangko pado si pinonton. Oh, kini diumumlah dek kan juo. Mangko ado nan agak jauah. Oh, dari lokasi lah denyo nan ko. Iyo, wah, iyo. Capek molah datang. Basugiro andayo melah tibo. Anak sadang basege-sege, kini nan di rumah tanggo. Maklum dek kalau nan induak-induak, kalau basege memang ka lamo. Urang dek ka kiri, dek ka muko, ka suok ka kida, dek nan ado bana itu do ruponyo. Oh, bia nan sadang mamakai jilbab, walau mamakai tu kacomato. Walau nan sadang mamakai lipstik, walau nyo mamakai sedo. Yo, atau mamakai sanggua nan sagadang yo roda oto. Walau nan sadang mamakai parfum yo Casablanca nan jo Marlboro. Oh, yo, atau mamakai parfum merek Olam nan jadi juo. Atau sadang mangawata. Mangecek-ngecek jo konco lamo. Baiak sadang nan di lapau. Nan duduak-duduak di pondok rundo. Atau nan sadang lah minum nan teh talua. Sarko ado pulo. Bia nan sadang lah minum kopi, walau minum lah teh tariknyo. Walau nan sadang mamakan sate, walau mamakan si gado-gado. Oh, bia nan sadang makan mi ayam, bia nan mamakan denyo bakso. Ado nan capek molah datang. Ado nan basugiro melah tibo. Nan gaek-gaek datang batongkek, nan tuo-tuo pakailah sebo. Nan gaek-gaek mancaliak silawek, nan mudo-mudo nan mancari jodoh. Kalau lah dapek nan inyo jodoh, baralek gadang sasudah iko. Dipanggia dek tukang nan lah silawek, sarato dek tukang nan lah curito. Antaro nan si Arjuna Minang jo Sinar Barapi nan nyo balago. Talabiah yo nan dini malam kini, tukang silawek juara dunia nan kaduonyo. Kalau nan tibo di main bola, Argentina malawan Perancisnyo. Oh, atau nan iyo lai Real Madrid malawan iyo Barcelonanyo. Kalau nan tibo nan di tinju, Mike Tyson malawan Holyfieldnyo. Kalau Mike Tyson tak hati-hati, Holyfield gigik pangka talingo. Iko nan iyolah di sinetron, iko nan Walio Wali Songo. Kabanyo nampak nan Jaka Tingkir jo Jaka Taruk, Jaka Umar, Raden Kian Santang manyalip pulo. Oh, denanyo kalau lah dicakaknyo tigo hari tigo malam di udaro. Kalau nan tibo di filem kartun, Ipin dan Upin yo nan botak-botak nan kapalonyo. Oh, tibo nan iyo di filem lawak kan iko Ajis Sule jo Parto. Antah ka nan baa-baa. Oh, dek kan antah yo apo-apo. Mungkin ka unjun-maunjun. Lai bakuyuah lah dek balago. Antah ka tenggang-batenggang. Lai bacakak lah jo jando. Mungkin ka tundo lah batundo. Lai bagarobaknyo baro. Antah ka badagang. Lai Ciek gadang nan lah jo ketek lah sarato tuo lah jo mudo. Baa ka eloknyo. Di malam kini malam bajago-jago. Malam iyolah hiburan dek kito basamo-samo. Malam mancari dana demi pambangunan duo pulo. Iyo, demi lah pambangunan masjid atau pesantren kito. Bamacam lah dinyo bana, iyo akan bahasonyo. Nan mulo lah partamo. Dari kami nan baduo. Delai bana, iyo lah jo ketek, gadang lah jo ketek, lah tuo jo mudo. Delai bana, iyo lah dek nan indak, gadang nan indak lah dipantia galanyo. Salli wa sallim ya Nabi. Ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Ya Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi lah Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi lah Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, jadikan kami kemudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Kalau lagi beri syafaat, ya Habibi. Salli wa sallim ya Nabi. Ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Itulah sanjungan Nabi. Di muko lah nan rami. Karano padang pasir bamacam-macam zaman kini. Bamacam lah nyo bana, iyo akan lah nyo bunyi. Bahasonyo itu bamacam-macam pulo. Bamacam bana, iyo akan lah Ado bahaso India, iyo Minang ado pulo. Lain pulo lah kareteknyo. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, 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 Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, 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 Allahu. Allahu, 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 hai. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu. Ajo pandanglah pasir Jawa, nak kami arak pulo, maklum urang di Sungai Sari, perantau banyak pulo. Bamacam pulo tampek lah tingganyo. Ado nan di Palembang, Tanjuang Karang, Medan ado pulo. Ado di Pakanbaru, di Bintan, di Batam mungkin ado. Kalau di daerah Jawa, ado nan di Cilegon, Cipayung, Ciberang, Cikini, Ciliwung ado pulo. Ado di Cibubur, di Cikatupek, di Cibakwan, di Ciayam mungkin ado. Ado nan di Tanjuang Priok, Tanjuang Talinang, Tanjuang Kuali ado pulo. Ado nan di Ciamis, di Cipait, di Cipedah, di Ciasam mungkin ado. Saleronyo, eneng kini jo eneng kono. Irama Mas Narni, baduet jo Mas Narno. Oh, saiki yo Mas. Oh, saiki yo Mas, dewek-dewekan. Ojo lali lah piye-piye, ojo lali lah piye-piye, lah barakallah. Ojo piwan anak yo wong wedok asi-asian. Ojo lali ka Mas, awas talantak tiang listrik tu beko. Aduh, Nyai, mingkar mingkuring ukoro kangko banding tanah Jowo. Yo, iya niroh kang prajurit andir iro sang Prabu. Doing uni ceritane. Itu yang aku, Kang Mas. Kota Pagar Sondo. Jangan bikin sedih, Kang Mas. Oh, saiki yo Mas, dewek-dewekan. Oh, saiki yo Mas, dewek-dewekan. Ojo lali lah piye-piye, ojo lali lah piye-piye. Ora tolong, ora opo-opo. Ora tolong, ora opo-opo. pasti ada botol. Tambah lagi, tambah lagi, sebotol lagi. Gara-gara sebotol minuman, niat jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang, yang penting botol katanya. Pusing karena minum minuman. Alah pusing karena minuman, pitih habis karena minuman. Badan rusak karena minuman. Parkir sana sini utang. Itu karena lai minuman. Gara-gara sebotol minuman, dia jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang, yang penting botol katanya. Sagalo nan saketek. Kami bari juo. Kalau dipanjangkan bana mungkin namonyo maloyo. Lalai nan mulai tabaliak iyo lai si Incek Mato. Hadirin lai sidang basamo. Lalai gadang ketek, lalai tuo mudo. Mari dikanakan karekan kito. Karekannyo kami samo tukang curito. Sinar Barat. Sambuang sasudah iko. Sambil malihat kandak bairama iyo pulo. Amalanyo dangdut lah dengan iko lah dio. Siapa anda yang mau awet muda? Sesungguhnya mudah sekali obatnya. Usahakan selalu gembira. Walau sesen pun uang tak punya. Siapa anda yang mau awet muda? Sesungguhnya mudah sekali obatnya. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala. Kalau sudah tua, coba beristri dua. Juga bagi orang yang tak bergigi lagi. Pasang gigi palsu walaupun gigi jawi. Coba lakukan laju, tak banyak bicara. Pasti anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda. Dari usia anda semula. Siapa anda yang mau awet muda? Sesungguhnya mudah sekali obatnya. Coba lakukan ini bicara. Pasti anda akan melihat hasilnya. Dek den lai tuo jo mudo. Anak ayam turun 10. Kok mati satu, tingga sambilan. Kok mati satu, tingga sambilan. Nyampang bapisah nyawa jo tubuah, tangan balipek di ateh badan, tangan balipek di ateh badan. Anak lah ayam turun sambilan. Kok satu tingga salapan. Tangan balipek di ateh badan. Kurang cabiakkan si kain kapan, kurang cabiakkan si kain kapan. Anak lah ayam turunnyo lapan. Kok mati satu, tinggalah tujuah. Kok mati satu, tinggalah tujuah. Tangan lalaki si kain kapan. Badan antah ka dalam kubua, badan antah ka dalam kubua. Anak lah ayam turunnyo tujuah. Kok mati satu, tinggalah anam. Kok mati satu, tinggalah anam. Badan maireng di dalam kubua. Kok tak beramal, bakalam-kalam. Kok tak beramal, bakalam-kalam. Anak lah ayam turunnyo anam. Kok mati satu, tinggalah limo. Kok mati satu, tinggalah limo. Di dalam kubur bakalam-kalam. Mungkar dan Nakir datang batanyo. Mungkar dan Nakir datang batanyo. Anaknyo ayam turunnyo limo. Kok mati satu, tinggalah empat. Kok mati satu, tinggalah empat. Mungkar dan Nakir datang batanyo. Samaso di dunia lai kok bertobat. Ayam turunnyo ampek. Kok mati satu, tinggalah tigo. Kok mati satu, tinggalah tigo. Sapanjang tanyo kok tak terjawab, tahankan malah azab narako, tahankan malah azab narako. Anak lah ayam turunnyo tigo. Kok mati satu, tinggalah duo. Kok mati satu, tinggalah duo. Indak tatahan azab narako. Minta babaliak ka dunia nangko. Minta babaliak ka dunia nangko. Anak lah ayam turunnyo duo. Kok mati satu, tinggalah satu. Kok mati satu, tinggalah satu. Nyampang babaliak ka dunia nangko. Bakaki ampek, badan babulu. Bakaki ampek, badan babulu. Anak lah ayam turunnyo satu. Kok mati satu, habih sadonyo. Kok mati satu, habih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu. Jalan marangkak ka dalam rimbo, jalan marangkak ka dalam rimbo. Nanti takarok dititir kan ado nan mangato. Kacimpuang pamenan mandi lah kucikak pamenan kato. Nasi galang jo Marapi dalam daerah. Halo, tes. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang terhormat ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin dan muslimat pada malam ini. Ya, baik. Demi untuk menghemat waktu, dek karano pado samalam kini kito akan berhibur dengan grup salawat gulam, yaitu Arjuna Minang dan Sinar Barapi. Baik, kita lanjut. Baik. Sebelum kita lanjut, baiklah, kok ado nan taniaik, nan ka basadakah atau baimpak ka demi pembangunan Pondok Pesantren Al Munawarah ko, antalah kamari. Manyo, manyo sia nan partamo dulu. Antalah kamari ko ado. Manyo. Jan untuak awak tu niaik kok ado nan alah maningga, ayah awak, ibu awak nan telah berpulang ke rahmatullah. Niaik untuak inyo, jan sekadar untuak awak tu. Manyo ko iyo. Lai mulai impak. Ndak ado, ndak? Urang mangabuak, ya. Iyolah. Ha? Alah tadi. Oh, sudah. Ya, kita lanjut. Kita lanjut. Sampai jam bara kau? Sampai pagi ni, ya. Sampai pagi, sampai subuah aja berhenti pokoknya. Baik. Ya, mungkin sebagian dari model awak, alah banta itu ka pentas ni, ka tampek duduak di rumah. Ado kudai? Ado tu, ha. Ado dari? Dari Giam. Langsuang, langsuang tu. Tu, ya, langsuang, langsuang. Tarimo kasih banyak. Mudah-mudahan barakat nyo. Amin lah. Aku manggaleh, aku manggaleh tu lah. Ya. Ya. Habis? Ya, terima kasih banyak. Kito berhibur samalam kini, sampai pagi kito basamo sasuai kito. Kok dapek sampai pagi sabanyak pulo awak naiknyo. Jan sampai lamo tambah kurang, yo, betul? Selamat datang kepada tamu undangan yang telah hadir pada malam ini. Mudah-mudahan batahan. Dan batahan sampai pagi nak nyo. Amin ya rabbal alamin. Ya, selamat datang kami nan baru tibo dan langsuang ka tampek saparah nan telah disadiokan dek panitia. Ya. Baik, kita lanjut. Ya. Ya, baik. Mari kito kandakkan kapado urang pandai kito, yaitunyo Sinar Barapi. Kapado urang pandai kito, Sinar Barapi, kito persilakan dengan segala hormat. Sinar Barapi dari Pariangan Padang Panjang. Harap mengambil posisi. Ansualah kalua. Iyo, tak ke, Yan. Iyo, di muko, Yan. Atau di muko, tak, Yan? Santai, santai aja, santai aja. Oh, melok nah kamera. Cek, halo. Assalamualaikum, sambah kasidah. Sabuah lai kasidah basamo, maklum pinonton kini lah tibo, lah baduyun-duyun ka tampek nangko. Mandanga curito, maklum tukang silawat kami kakurangan suaro. Oh, adapun jari iyo lah limo, limo buah hukum wajib di kito, partamo syahadat, sumbayang nan kaduo. Katigo bazakat, kaampek puaso, kalimo naiak haji, ateh nan kuaso. Itu sababnyo jari nan limo, jari nan limo, ya ikhwani, jo kalau hikmahnyo ka dalam nagari, partamo banamo si Ampu Jari. Kami sayangan tu di dalam nagari, ka untuak batanyo patang jo pagi. Kaduo tunjuak namo jari, samisal cadiak pandai di dalam nagari. Panunjuak itu dan ini. Oh, katigo banamo si jari mati, daripado kawannyo tagak tatinggi, umpamo kuaik nan gagah barani, samisal tentara dengan polisi. Kaampek banamo Hadiah nan nagari, kalimo kali ketek sakali. Kami sarangan di dalam nagari nan balimo itu, kok indak sapakat. Oh, apo-apo karajo, tak ka mungkin salamat, apo-apo dininjau, tak ka samo jo arek. Ka dalam nagari nan jatuah bagitu. Nan balimo itu, kok indak sapadu, apo-apo karajo, tak ka mungkin maju, saurang baino, nan lain ragu, kok basalisiah paham, alim jo pangulu. Urang lah banyak dicatur ragu, antah ka sini, antah ka situ. Sabuah bagi nan ka dalam sidang, lah banyak kajadian di maso sakarang, bia di nagari awak, walau di nagari urang. Bia di kampuang awak atau di kampuang urang, bia di Bukittinggi, bia di Padang. Bia di Batusangka, walau di Padang Panjang, bia di Solok, walau di Cupak Talang, bia di Piaman, walau di Silungkang, bia dunsanak awak, walau dunsanak urang. Bia kamanakan awak atau kamanakan urang, bia di adiak awak atau di adiak urang, nan talabiah-labiah ka nan gadih-gadih jo nan bujang. Oh, kalau nan gadih-gadih lah banyak basirawa panjang, lah basirawa pensil, lah tasingkok pinggang. Ado nan aneh, ngeri dipandang, kalau nak bujang di maso sekarang. Ojo kaki-kaki nenek, kini lah bagalang, jo talingo-talingo lah mamakai sopang, rambuik lah marato, pulo lah panjang. Rambuik nan itam lah bacolok pirang, lah sarupo bana jo bulu musang. Adang lah bantuak randak ilalang, adang lah bantuak rimbo tapanggang, adang lah sarupa sajo sawah jo ladang, balun baralek minantu lah pulang, oh, baik. Itulah tado. Iyo, Angku Dino ne, dalam warna mambujang. Iyo, kini baliau nan lah samuda. Di Padang, kanai basuah, iyo dari junjuangan. Kito lah lapeh dalam denyo kami, alah tabang-abang juo itu. Alah di daerah nan Sungai Langkok nan jalai kurang. Ambo jo nan tadi pondok nan lapeh santren dalam iko loka. Asinyo nan lah mangka, manyambut alah den bulan puaso, nan lah bulan dalam Ramadan. Ini nan lah diambau, iyo dek sabanta lah dinyo lai, lagi tu tampuah bawa. Asa model bulan dalam nan suci, nan pambakaran doso. Iyo, di nan sakali, dalam satahun, dalam kito bawa. Asuh tapi dalam nan rami, nan lah di muko. Asa model di daerah lah Sungai Sari, nan dituju. Wakoto nan di sabalun kami sabuik apo-apo si. Ingat jo lah di talabiah nan di dahulu. Iyo ai maaf di pintu nan lah kami dalam kabarmu. Nan ka sapatanyo. Iyo nan di kami tak lupo. Ka niniak jo mamak lah pangulu darajo. Ka alim jo ulama urang sae. Iyo ka cadiak pandai jo dengan laki candu iyo. Ka pemuda lah jo pemudi lah dengan generasi mudo. Walau lai ka santri-santri. Walau ka santri. Salam lah dari kami nan baduo. Dari tukang lah silawat lah duo pasang tukang curito. Dari sinan nan barapi nan sadang nyo bakarajo. Dengan si Arjuna Minang nan sabagai si pangkanyo. Alah pambangkang lah di kanati lah di tamungan ko tibo. Malah mampapakan panjang lah nan di untuang lah di basamo. Lah samo-samo lagi ko dangan nan sabanta lah dinyo jago. Nan dokan lah silawat. Lah singajo. Lagu, lagu, lagu. Urang ameh lah nadi lah kami lah nadi mako lah nadi lah elok lah nadi di malam lah sekarang. Taro dewa katunan delai taluan. Lah samintaro lah di marokok lah di nalai Arjuna Minang. Pangajian parakaro lah sambayang nan. Parakaro kalimo ko tubuah nan lah ka dibilang. Oi, sudaro lah dalai karib dan kanduang. Parakaro nyawa taruih lah disambung. Nak dapek lah pidoman lah dipandang nan santuang. Yang mati yo, pakai ombak basabuang. Kaputusan apa amat supayo, oi, tak ada jalan. Jangan kaji dalam surah kaleleran. Jika ada dapek lagi ganduang lah baciciran. Taruh di hujan. Lah di ateh awan. Oi, kisawan nan iyo kio surah. Taruh di guru, tarabang di hutan. Lai di tangan, lagi tu lah pegang. Baiklah, misal iyo rupo lah pangajian. Kaji nan bana tak ado malah kaputusan. Karano baitu, tapikir olehmu. Iyo lai sabuah hati, iyo lai surah nan tantu. Manda arapan. Lai mangko ka tantu lai, iyo lah dicari, iyo dengan ilmu. Iyo dengan lah jo mato ati, diacu-acu. Uli maila pintak ka guru. Iyo ulun nan mulia. Pado kita diri yang gila. Dipanggang tak anguih, dirandam tak basah. Jawab pado lah pasal barubah. Tetap di gudang tak pacah. Bukan inyo salasi padapun bukan. Bukan inyo minum, bukan inyo makan. Lai lalok jo jago dikato jangan. Jago nasi utuh. Mereka pado guru kaji ulang. Dikaji bahasa dalam-dalam. Oh, ka sano pulang, oh, api ko padang. Ka sano pulang, oh, sagalo alam. Kulino Allahu, ndak lai. Jadi Tuhan namo si wujud muhal, wujud mutalak, hati jo ayat, nampak samato ko kurang ingin. Sabuah jaramin anak laleh. Sabuah jaramin anak laleh. Di dalam jaramin ado bayang-bayang. Sarang jaramin jo kalau ditimbang. Ayam kaki aleh sami sasaran. Aia sabita jaramin. Iyo wujud namonyo yakin. Adapunnyo urang yo nan bajarami. Masih wujud namonyo kadim. Baitulah misal gaganti nasaka, pulang lah ka guru, iyo wai tambahlah surang. Oh, dengan nyato nyawa, yo dengan lah kulimah. Yaitu kulimah la ilaha illallah, kaputusan paham pahalai masa. Alah, mai santoso palangkahan lah nyo rancak nyo. Jadi angin batiup parahu batulak, dilangkah salangkah oleh janjang tagana. Diambuan saambuan pintu tabuka. Nantilah suko datanglah galang, urang nan pai ati nan lah lamah, urang lah nan tingga parasaannyo nan indah. Nyawa lah malayang, sarupo nan tabuka nan. Batamu jo Tuhan jo lasap lah namonyo, di dalam sarugo lai kampuang yang indah. Soal pangajian, sakian lah dibuka. Sakian malah dulu nan di muko sidang nan banyak. Dek sinar barapi lah di muko lah urang banyak. Tadi Adnan Minang nan mulai iyo mambuka, kini sidang Iyo, kini baa ka sana. Sajuaklah di dalam dado. Karano dari ari bakambang malang, iyo, kalau nan dikiro. Batambah iyolah denyo malam lai ka batambah dek bajaso. Iyo, karano denyo kito sari-sari iyo dek basuo. Dek jarang-jarang nan dek batamu, nan dek sanarupo lah denyo iko. Di daerah iyo, Sungai Langko. Kami koyo bana lah dek namonyo. Atau di daerah iyo Sungai Sari. boneka lah jadi duo. Walau iyo nan iyo Pariaman iko jadi odenyo juo. Lah ini pondok nan lah pesantren, iko yo bana lah den namonyo. Dalam rangka iyo den manyambuik. Oh, dalam bulan nan lah puaso. Bulan iyo den Ramadan. Jadi denyo duo. Oh, bulan iyo den Ramadan, iyo sabanta lai tibo. Oh, dalam bulan lah den suci, bulan pampakan lah denyo doso. Insya Allah, indak yo lamo lai, kito yo tampuah basamo-samo. Oh, dalam mungkin tanggal 1 bulan nan iyo lah denyo naiak. Iyo, mari maaf lahir batin, iyo barasiahkan ati sarato rago. Oh, dalam saling lah memaafkan, itu nan iyo lah sasamo denyo kito. Supayo nak baibadah puaso, gitu nak iyo samparono. Dek mano gitulah dek andaknyo kito umat Islam kasadonyo. Itu memang. Eloklah dibuek nan lah hiburan, panjang kunik dakulah dekan mato. Dipanggia tukang silawa. Tukang lah curito. Nasi Arjuna Minara. Nan partamo. Kini sinar iyo de barapi, yo nan jadi yo gandiangnyo. Dari tukang nan lah silawa, ka bamain pado yo malam nangko. Capek anda iyo malah datang. Bia yo dari lah si cincin. Alai ko nan ado tibo pulo. Walau nan dari yo di Tandike. Alai yo ado lah denyo tibo. Walau dari pondok pesantren Bunuh Gasok kini nan alah yo hadir pulo. Oh, lah samo-samo lah denyo datang ka lokasi acara kito nangko. Walaupun nan dari Gayu Maranti, walau dari Simpang yo di Jaguangnyo. Lian nan dari lah Sungai Asam, Sikaung dek mungkin dek lai tibo. Walaupun nan dari yo Bawah Tambah, iyo dek mungkin yo ado. Lah samo dek samo nan lah berhadir di pondok pesantren lah kito nangko. Bia nan datang yo di ba-Honda. Bia nan datang nan lah jo oto. Bia yo di ba-Honda Asmir. Bia ba-Honda lah denyo Revo. Oh, ado ba-Honda DRX King. Bia ba-Honda nan lah Tornado. Bia ba-Honda denyo Tiger, walau ba-Honda Tornado. Bia ba-Honda lah. Bia nan datang jo Avanza, walau nan datang jo Kijang Komando. Bia lah oto LT Boranti, walau Nissan nan lah Terrano. Walau nan datang iyo jo Xpander, walau nan datang jo Pajero. Bia ba-oto lah denyo sedan, walau manyalek jo oto Fuso. Iyo, jangan anda lewatkan lah kesempatan nan yo elok nangko. Mari basamolah disaksikan acara kito lah denyo nangko. Di dalam nan iyo pado itu, kan ado iyo denyo pulo. Sungguah pun kawik nan kito bantuak, ikan di lauik nan diadangnyo. Sungguah silawat nan diadokan, pambangunan iyo tujuannyo. Demi nan iyolah pambangunan pondok pesantren nan kito cinto. Mancari yo dana yo denyo bana, iyo nan sabanyak dek banyaknyo. Mari unturlah dek tangan kito nan dek pado malam nangko. Kini lah jadi protokol dari pondok nan yo denyo kito. Dari yo Bulu Kasok, kini alah yo hadir pulo, yaitu Tuanku Dinul nan manjadi protokol. Lah samolah denyo hadir, lah di muko lah denyo kito. Nambah si saku baliau alah bujua. Sabana Radennyo pandai, sabana baliau paliang jenggo. Bagitu Dennyo bana samanjak nan dahulunyo. Sampailah Dennyo kini, lai baliau lah Dennyo juo. Tatapi ado sadikit, ado yo bana yo dek sayang. Karano Angku Dino lah sampai kini jomblo juo. Onde yo Angku Dino lah mamaranggo sampai kini ko. Untuak manjalang nan lah puaso, Tuanku ma nan dapek jodoh. Baralek Dennyo gadang, itu nan salah sudahnyo. Bagitulah Dennyo doa dari tukang laju itu. Olah di Sungai Langkok ko jadi urang yo dek sumando. Baitu Dennyo doa sakalian tukang laju itu. Sudah rayo pun ndak dapek jodoh juo, tantu pun Dino ka malapeh kau. Indaklah Dennyo bakapaku sangkangan kami bao. Tapi lah Dennyo ambiak ka manjadi urang sumando. Bia nan gadih-gadih, walau iyo nan jando-jando. Supayo nak jan lapuak yo dek talatak iyo, baini baraik oto. Bagitulah Dennyo bana Tuanku Nio, kok lai nio, kok lai Dennyo amuah diambiak datarnyo. Kebetulan di tampek kami ado yo jando lah baranak tigo. Baliau samo jomblo jo Angku Dino yo saat nangko. Sayang iyo nyo saketek, alah ompong pulo giginyo. Tapi nan dek baliau lai nan urang lah Dennyo kayo. Lai nan dek Tuanku ka jadi toke nan dibueknyo. Bagitulah Dennyo bana nan jo kalau lah dikiro. Kini diarah pulo jo irama sero, jo ini irama jampi, ka panah baratur ka Muaro Bungo, ka daerah Sungai Lilin, walau iyo ka daerah Tebo. Irama sabana sadio lai sabana maibo-ibo, namuah nan dek takana, iyo dek kisah-kisah nan lamo. Namuah nan dek babaliak, iyo ka jando dek nan lamo. Kisah dek urang, iyo Dennyo jando, diangkek dari kisah nyato, seorang perempuan nan suko maibo. Ditinggakan dek suami, alah balimpek tangan ka dado. Tingganyo lah di kampuang, agaknyo lah di tapi rimbo. Iduik bakalam-kalam, lai balang kuneh tongkok sajo. Di situlah Dennyo wajib manitiakan si aia mato. Otak kana dek anak, dek ado pulo dek balimo, balain-lain jo dek kandaknyo. Kandak nan paliang tuo, mintak kurnianyo ka Kairo. Kandak anak kaduo, mintak sikolahnyo ka Bulando. Kandak anak nan katigo, mintak balikan tu kota Mio. Kok kandak anak nomor ampek, lah bisa diumbuak jo lato-lato. Kandak anak paliang bonsu, nan mambuek hati yo taibo. Satiok anak manangih, apak baru nan dimintaknyo. Anak ko ditinggal ayahnyo, mak lah ditinggal bapak. Iduik di tangah dusun, jo mak balakue dak baminyak. Iduik di tangah dusun, jo mak balakue dak baminyak. Ai, pagi turun ka ladang, siang turun ka sawah, malam batombe. susah. Alah tamerewang, mamak tarkenang lah di maso susah. Lai nak dicari gantinyo, ati ko ralang nian. Anak lagi mengenyam, mamak lun tahu salah dan bana. Ai anak lagi mengenyam, mamak lun tahu salah dan bana. Manitah kapado Allah, tapakan hati kami. Manjalang yo anak gadang, untuang amak lah mandapek laki. Manjalang yo anak gadang, untuang diri yo dapek laki. Malam kami, kandak nan ayah, ayah, oh, sarato nan umi, umi. Walau kandak nan ayah, ayah, walau kandak urang padusi. Biar kandak nan muda, walau kandak nan pemudi. Kalau barangkali urang lah manyambuik ari suci. Ado ayat tantang Quran itu mangaji. Iyo, nan khatam Quran walau yo batamaik kaji. Samoga bahibur lah pado malam adonyo kini. Antaro Arjuna Minang lan jo sinar lan barapi. Lagi mano ka rancak, lagi mano ka eloknyo. Alun lan nyo kito lai baduo batigo. Lai dapek dipaleka lah dekan kato. Alun lah panitia masih lah mancari yo dana juo. Lai mancari lah dek pitih nan sabanyak yo banyaknyo. Mari ulurkan tangan lah dek kito basamo-samo. Untuak lah pambangunan lah dek nan kito cinto-cinto. Mari samo baimpak bawa ka pamalam kini ko. Samo basidokoh kito pado malam nan ko. Walau gadang lah jo ketek, walau tuo lah jo mudo, mano nan lah taniaik iyo dari rumah tanggo. Antakanlah ka lokasi lah kito nangko. Lai supayo lah pambangunan lai nak lancar lah sudah iko. Kini lah ka dibari ko irama sero-sero, irama mandiang ko memang lah panyanyinyo urang buto. Magano lah, magano lah, tajujuang sangka bahamo. Laku ami-ami, tapi lalang laku kuku-kuku. Maojek lah tigo ari, dapek pitih 6.000. Ai ko ami-ami, tapi lalang laku kuku-kuku. Awak nak babini dek urang indak katuju. Laku ami-ami, bilalang laku kuku-kuku, manokiak anam ari, dapek gota sagadang benju. Eko ami-ami, nan bilalang laku kuku-kuku, maojek lah tiok ari, lah dapek pitih lah 3.000. Hai, magano, nan magano. Tajujuang sangka bahamo, magano, nan magano, tajujuang sangka bahamo. Katiko den bapitih, kau lai golak-golak, lah jaleh den tak bagigi, kok aia pulo lah nasi goreng. Katiko den bapitih, kau bilang dek ado sayang. Alah jaleh dek dak bagigi, kau agiah pulo kiamang loyang. Hei! Magano, nan magano. Lah tajujuang sangka bahamo, magano, nan magano. Lah tajujuang sangka bahamo. Ai kuah ami-ami, nan bilalang lah kuku-kuku. Bak korong nak batambah bini, tapi dapek calon bantuak hantu. Laku ami-ami, bilalang lah kuku-kuku. Pemuda maraton pagi, ado udang di baliak batu. Ai ko ami-ami, oh bilalang lah awak anak magano lah magano, sangka lah bahamo, magano lah magano, sangka lah bahamo. Katiko den bapitih, kau lai golak-golak, alah jaleh den nak bagigi, kau agiah pulo nasi goreng. Magano lah magano, sangka lah bahamo. tiru, makanan tangkai sapu. Lakuak ami-ami, ilalang lah kuku-kuku, siang lah kami kaji, kok malamnyo lah kami tenggo. Lakuak ami-ami, nan ilalang lah kuku-kuku, marantau ka tanah Jambi, tapaso babini jo urang Kubu. Hai! Ade magano lah tajujuang sangka bahamo, magano. Ade magano lah tajujuang sangka bahamo. Wak lah jadi dahulu. Ade lalu samantaro. Kok dirangkang namo panjang, namonyo bajelo-jelo. Kami pun tanang sagadang nan di kapalo. Ai, tolonglah sambuang onde dek sasudah iko. Ka Arjuna Minang ado urang bari banamo. Tolonglah sambuang nan sasudah iko, jo buah yo nan rancak, jo lagu lai nan sero. Di sambia bakandak irama balabuik juo, kini jo irama dangdut nan kandak nan mudo-mudo. Lai lah ka dibari kandak malam nangko. Tapi janganlah tuo-tuo manggarik nan sisunguiknyo. Ding, ding, ding. Hai tunggu kiri, hai tulang bawang, kalau doi yang gigit, sakik tak bilang-bilang. Tunggu kiri, hai tulang bawang, bajorong acok ka bukik, kiro mancaliak yo baruak gadang. Tunggu kiri, hai tulang bawang, kalau adek karidit abang, bialah bayia utang. Hai tunggu kiri, hai tulang bawang, bia adiak lah nan manyapi, ajo-ajo lah nan manongkang. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Oh, bila dicubit itu tidak terasa, itu karena adanya rasa eo-eo. Kadang eo-eo bisa menghilangkan rasa sakit. Oh, dan juga bisa menimbulkan penyakit. Torak, torak. Tunggu kerepek, hai tulang bawang, dek bibia acok tasapik, lah kiro manggigik, lah tabuang lamang. Lah tunggu kerepek, hai tulang bawang. Adiak-adiak acok lah mangaridi, abang lah paniang lah bayia utang. Deng, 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 deng. Itu tidak terasa, itu karena ada ketua pemuda. Kadang dulang bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa menimbulkan penyakit torak-torak. Tunggu kerepek, hai tulang bawang, bageser adiak sadikit, baun adiak baun bilukang. Lah tunggu kerepek, hai tulang bawang. Bakorong pai ka bukik, kiro mancigok siamang. Lah tunggu kerepek, hai tulang bawang, adiak tukang kredit, bia abang lah bayia utang. Hai tunggu kerepek, hai tulang bawang, aku kaki lah tasapik, dibawo manggaruang gadang. Kini iko lai kandakan lah ka pagosirekan kito. Tolonglah sambuang sasudah iko, nenek, jo buah nan rancak, jo lagu sero. Ataupun lagu sirang tagudo. Jo uning kuriak kan jadi juo, nenek, Siti Nurbaya. Apak Sineti bagala Sutan Baru. Ini dia irama nan sero, nenek. Nan elok dek pasal lagi, nak tarang jalan dek ka sarugo. Nan ka sangkuiknyo ka batuju. Ka sangkuiknyo ka batuju. Untuak alemu macam barbagai, kaputusannyo ka Allah juo. Kaputusannyo ka Allah juo. Eloklah elok mambalah buluah, di dalam buluah rotan baduri. Di dalam buluah rotan baduri. Eloklah elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Dalam tubuah insan badiri. Kami banamo Grup Sinar Barapi, nan datang dari Guguak Pariangan. Nan datang dari Guguak Pariangan. Dari Guguak Pariangan. Kalau lah pandai mangana diri, tantulah pandai mangana Tuhan. Tantulah pandai mangana Tuhan. Masalah tani di tangah sawah, dimakan pitih si buruang bondo. Dimakan pitih si buruang bondo. Indak bakulik badagiang badarah, hanyo kulimah samato-mato. Hanyo kulimah samato-mato. Dari Rumbai ka Pariaman, jalan tarantang 3 kilo. Jalan tarantang nan 3 kilo. Alah taraso, alun direse alah taraso. Sanusi si anak Ali, mati baparang fisabilillah. Baparang fisabilillah. Sajak paningga si diri Nabi, nan lah banyak yo nan barubah. Lah banyak yo nan barubah. Urang Mulalo gilo babiduak, urang Sumani maelo sampah. Urang Sumani maelo sampah. Iyolah gilo umai mungkaluak, Tuhan di diri nan batanyokan. Tuhan di diri nan batanyokan. Banyaklah bulan antara bulan, tidak semulia bulan puasa. Tidak semulia bulan puasa. Banyaklah tuan antara tuan, tidak semulia Allah yang Esa. Tidak semulia Allah yang Esa. Banyaklah hari antara hari, tidak semulia hari Jumaat. Tidak semulia hari Jumaat. Banyaklah nabi antara nabi, tidak semulia Nabi Muhammad. Tidak semulia Nabi Muhammad. Tanak nasi Allah lah lado, tunggu sabanta. Nak masak. Nan hiduik awak. Nan hiduik awak. Batang batuang hai jo batang talang, samo bamiang kaduo-duonyo. Samo bamiang kaduo-duonyo. Lah ungkuak pungguang tagak sambahyang, impak musajik bamaliang juo. Impak musajik babaok juo. mancari laki bujang. Bala-bala kareh yang mudo nenek-nenek. Nan sabalah ai makan dahulu. Nan sabalah ai makan dahulu. Bakajak-kajak masuak sarugo, tukang silawai paliang dahulu. Alai. Ya, minum sudah. Aku anu ilai. Ai, acara aduk tadi ilai yo. Hah? Iyo.